Paluwas matod kini Tuhan mangarajay roha. Dohot pikirata sunguni ng ingananon. Marete mahita. Hiti-hiti goarni di bata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadian na tumupalangit dohot anoon. Amin. Pilih matu di bata hamulateon, jalagarari maakka baga-baga mitu na tipuli, manang isi na mamilihon hamuliatuni, ilo na pasangapaw. Jala mabayan lapang, asa hupatudon di ibana, hatuaw ni di bata. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali di bata amanami pardinggam basa na sumurong. Narodo kami tu jolom mabuang puji-pujian dohot mauliati ni rohanami tuadopang. Apalagi tikion di leokoro di kami las ni rohan. Lawang mangula akka ulon nami. Di pasu-pasu horo kami sonang sohari ribuan. Mardame-dame. Jalan mardenggan-denggan di akka pasaran si ganupari. Siapa pulas kami patuang acara pertanian, halaman museum pembangunan museum, Asa HKBP, Profesor Dr. Hotas Kalino. Saya ingaran parsiajaran, perningotan, dohot pasu-pasu nasihat Tuhanima museum dot arsip HKBP, Profesor Dr. Lothar Skreinron di kami sabutna. Pada umat nama pain parmaraan, sungguh-sungguh di kami sudi. Patongon maas ni roham di kami, asalam tahu kami memuji dohot pasanga pokok. Wainot kami sabutna ali Tuhan Jakoba. Asa unang orang arta pertibion nuhriko di kami. Alay asa mangarade kami dibagas na sumurong di banwal picang ng pinaradem. Naso targagat ngingit-ngit dohot tasik. Dibagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita puji maribata, mari dimaita. siya mugdugacang ni umur jala dihapirang nga do hamoraon dohot hamuliam
Di tangan na siya mo do kacang ni umur, jala dihapirang na do hamora. Duli beto dongan na. Dan kolong berohana ti dongan na. Manang songot dia carana iko mamora una. Manang songot dia carana iko sangabau. Buha carana ujung narong mamanuhor kasangapon. Sampai pasu-pasu itu kan. Ido nani hati takon ni Raja Salomo. Songon naposo ni debatai bana napajong-jokon bagas joron debata dan asa iliot debata gajah umurna dipajong-jong ibana bagas joron debata dan asa gabe sangap ibana dipajong ibana bagas joron debata dan asa gabe marhamuliau ibana alai takasto lau mamuji do pasangan Tuhan itu ubahan dari pacong-cong ibadah pataro di bana kamu liau do asangat nunga jabarne nunga pasu-pasu di batai di bana jadi tak na mangadu di hasangapo di bana alai memang nunga di pasu-pasu di batai bana itu ubahan dari pacong-cong dan lau sido nang las ni orata ito nga ito kanyang ulunta tan lumuwi manang ditikyo sada siya alas sunotta kadamang doktrina maludyotak kita lau magkanasok ng sinong pembangunan ni Museum do Arsip ni Hakaipyo Portope kaya masa nasa di liling umum ni Hakaipyo tarong lupi napajong-jong museum ni Hakabibe. Untuk penamasa, jalan itu natai dari tikyon, jalan nama cerga. Ayah tu harus lapatan ni museum mo, bahasa harus perlu museum mo. Lakin, rahmarid itu kami do ilang burus manukali, dua-dua di bawah ni. Preses PH manukal ay di sino kiring-kiring nomen seni ninna ay paano subah ninna ay bagay sabdi ay naman no ay madah ay najulo iba sa seminaryo iba ngagudangi papasupak doa kapatita ya jari iba mariti do dia asing duit itu namati, asing tu namarlas ni roha, asing duit di tu akan namati, pasok asing do itu namati nangsor batu ina, dibotok kan, lapatan diri di si dihita, tok tu akan sejarah doi nang nida di netutui, alai bohado sejarai asal terus berlanjut. Ido na pinatun pa ni kuya Boros bahay na ikot di pasong-song museum Ido naniusahaw ni o pumbur na pasong-song alamang ningot sejarah itu sangatlah penting ay sokolat yung generasi sonaryo ang do yung generasi na mangiho marhite museumon boy idota akka bukti akka sejarah songod dia dong perdalanan ni Uriata Hakabibe ubahin na boy hita rakmar minggu nungain sa gereja na Balga alai dang maluway siya sejarah dang maluway siyang perdalanan na siyang na memet siyang na pinuka na zolo mulai na marpungu kupaktala alay buhano jol malaw mamuji do pasangap tuan dahu pada batang ikon ajar konom mudui ganupar itiki mo itiki
dalag-dalag ko, itiki hudul-hudul ho, ikon surat torong mo di tohang ni jabu, paingot to. Bukan cuma memuji pasangan perdebatan terus dipaingot, na terus menerus. Songonido ng museum mo, paingot to kita duri, ihatan ni debatan ng usahat, barita na uli, ito nga to nga ni pang sumata ko. Asa na lang pala kita buhay sonari magsyaja, bodo ka mahasiswa ro magsyaja to so, bodo ka sa nasing ro to so, wado ito, padalanan na, usong nga, ala nang diiday, gabi tabba maha porsyon na, tabba maha parpinotuan na, lamringgas may ba na, mamuji, do pasangap po di bata, ay nung nga nida, posongon do hapi padalanan na, songon dia di patupa, ido na macayarga, jala, ido na sunapot tita rope, sa lirikon, alay nung nga, tari de bay lumay. Ako to gudang to ang katantangan. Law pa sungsok ko no. Jalan ni ide dui. Gudang hamaulo. Law pa sungsok. Gudang hasusan. Alay. Luar biasa do. Dan di batu pa ni buru law pa sungsok ko no. So dia usaha do akka cara alai kaida ma kok tunding gado di pasu-pasu di bata dan di bui jong-jong museum na macam dia anggo binering do di pudian nyon barang takatabi mungkin buru ala nung disalo do pasu-pasu ni Tuhan ala naong sonay dok ni pula di Raja Salomon nunga disalo pasu-pasu ni bagay sidang na mga luli hasanga ako sidang na mga luli asa di puji-puji alay naong di ila no tingkat basan di bata jala tingkat di basan di batai perlu diwarisong perlu dibaritaho, perlu ikut dipasahan tuaka generasi ng poso jala ima na daida apalay tikyo yak ka natarpasu-pasu nung nabuy magbab masuk ang ka natarpasu-pasu ng maday johok na manada sa druhan de bata ido nabuy pasong-sok kono alanino ikon patok noliani kita di bata dia sinuhana na dipakai di bata upi bos do tubur lau pasok jokon museum asa jada mulak dinasido lau tu hitam jada lau tu di dirina alai asa tudi dapotan pasu-pasu dapotan las diroa dapotan persyajar dapotan nakahawiyom dungi doron ni akan mering ma dungi doron ni akan narotu somma terpuji ma di bata molo di bereng adong di si piala berjemur kudus na dipakai ni akan pengijil lazulu gabi ni mamuji Tuhan ibah sono tu abe ido na macay arga jalan dauli jalan ido na tahalasong apala itikyo jalan pasu-pasu mo na dakolat dia kaibe ala ido tunang dihutat to dihutat si manuk kalito ay gigilo song si ubi si Paolo Roma Jol tabama aka pasawa molo gabi lam mga raratin ng museum Roma aka turis na Amerika do aka na masyada laku mabartiga-tiga
tanpa mapanguman di hutan, tanpa mapandabutan di hutan. Jadi dak kolak persejarah na tanpa parginotoan alay dohok ma nang hutan pe gabi pasu-pasu. Odo no marga na daida marhite patang yang atas sederio ipatuduhon asini rohani tu hatta tu hita alani ikudohon tu hita makalasum tingkat bahasa di bata marhite akan aposona pajong-jong musimon hita pegebe taruli dapotan las diroha dapotan tingkat bahasa nasihat tu hatta atau dorot tama mahiti atan di mata asa di mata lo namang leonak ka pasu-pasuna di hita di mata lo namang leon kecap ilmu di mata lo namang leon hamuliaw di mata lo namang leon hamuraw alay tapakke may gay pasu-pasu do uda-uda ditongani ngulunta makorolas ni roha di hita sa lukna. Amin. Matang yang mainan. Ali Tuhan di bata manami muliate matuhan didikan basam do asinuroham na luntong pangarang mutihami ikyo maras nirohami dada holan kuriam KWP dada holan opuido opumburu do sudena kepimpinan ni kuriam do nak maras niroham alani pasu-pasu do indak basam Tuhan lalu lihami na zongjong museum Tuhan sudah berkiri hami salilingom alay bunga tipa ko Tuhan mahigyasi Tuhan alani pasu-pasu buhay do tinggal di basam Tuhan dari tulus dari saudi Tuhan uy zongjong makorlas ni roha man tinggal di basam mulia di Tuhan di usaha pinatupan yung pumburo sa lilingot Tuhan tukoro napatupahon ni do patulusoni alami kolong do asin roha na pinatupuhon mo upaya gede taroja gabi tarpatupon Tuhan mahide o pumburo alami Tuhan salam pasu-pasu jala ramoti mama hide di gambasam do asinuroham tiyo porus boru do keluarga di ramoti ko Tuhan mahide asinuroham do tinggal di basam song-songin ang hami sa lubuk na Tuhan o matutong naman Tuhan jala posturo hanami Tuhan mananisi pa naro tubagason mesir mo. Saya dapotan pasu-pasu ka. Dapotan las diroha. Dapotan tingkat bahasa na siya koy. Adaw siya nasa pangabad. Adaw siya akan pagtahitan na roa. Maradupon. Mesir mo Tuhan. Alay. Homa na mga ringgumi, mahigya, sinukin ni basam, asa dari pasu-pasu na pusayo na. Atok Tuhan. Homa puji-puji doa sa ngapon, usong bau kami, mahide, anak kaholongan ni Roham Tuhan Yesus Kristus na. Pasu-pasu ng dua Tuhan. Pasu-pasu ng aka ama namin, ina namin, aka na dua namin, naroa pada tikyon, nado makalason, inang sinong pagbangunan ni Museum Tuhan. Salam tabay aka las niroha, aka gajang liumur, aka haipason, ay nasida do, doan namin Tuhan, lau madjamat tonon. Nasida do, doan namin Tuhan, lau makarikot tonon. Asa gabi las dirohong jalan pasu-pasu manangisi pe marok na masyaja na berkunjung
lang mamering museum Tuhan. Atau Tuhan, mulai ada maliho dalam posturohan namin, isuli naka pangilion namin tuhor pasadon namin. Kaya si roham Tuhan, dan manasiko anggo bangunan ni museum Tuhan. Ay, arong biyak ka na hurang, biyak ka pembangunan na asa lang uli, jala tingkat Tuhan. Alam ni urubi Tuhan, pasok-pasok. O na mga leon nakaparongan na burjo, asa leon ng Tuhan, lao ng urubi di pembangunan ni museum Tuhan. Poso na namin. Ala, nihamulyo po Tuhan. Ala, gabi inganan lao mga napapasok-pasok po Tuhan. Ala, inganan lao magsyajar biak kapabahinan mo Tuhan. Ala ni posturuan saya na si Koknus di pagpomu mahigyasi ng basa. Ato Tuhan, wala natin maliho. O may siya, may salong kasapan. Dito di porbali ito mga rapot ni Hamid. Mga sahon buwan ni anak mo ng Diyos Kristo namin magtangiyakan po. Amen. Di bagasan uduk dohot seret ni rohanami ali Tuhan, di papungohodo kami di ingananon mak na pinasahat mo tuhuriam hakabiti ala diloaso jongjong sada museum nama cai uli jala arga di tonga-tonga ni guriang. Uhalasok kami may Tuhan di bagasan maduguton rak dohot sudi akan ada dua-dua ni ku tahun satu sisa datangi kami makamalateho di tuan dupam bui jongjong museum dohot arsipon nauli nading gammaon si idaun nami, si tatapon nami, di bagasak partikianon, rap dohot sudian non akka sudut nakpo saduti. Alani masailah situtu boy jongjong museum dohot arsipon di mau lihat mali Tuhan upasahat rohanabi itu dopamu marhite puye purus rap dohoto pumbur laho patunusan ulaunon mardalan sanama muka sahat rodina bui ko halas sokadi di bagasat tikyon nang silum pembangunan marhite puye purus dohoto pumburu manutuhi rohani yakana berjuma melehon akka sinamot na pajongjokon pembangunan ni museum saluhut na yale Tuhan siap kamoraummu sangat terpuk sedarion marhite hatam di tangan siya bumbudo gajang ni umur di tangan kapirang mudo kamoraum alani pasu-pasu ma sudiak kadonatiur na mangalehon sinamot na artana guguna pikiran na laho patulusan pembangunan
terlububi ba tubuye pur sakabipi ratto hotok pur apala tongon diusung di periode on dipelehon na sida sada pembangunan sada gedung na balga nauli na macayarga di tonga-tongan huyang kagabipi pasu-pasu mabuti pur serat doho pungguru doho sude peparanda jala om Tuhan hatari dan nilas niroha di kami langsung menima nang tuaka amanami inanami na mangalehon guguna pikiran na nang sinamot na manguruti pembangunan di dia kena sida tabamu matuhan kapasu-pasu jala pos rohanami marhite-hite pembangunan di museumon makoran pasu-pasu mon nang di perputanon homa na mangukap rohaniyaka amanami inanami pangisi ni hutaon asarap kami majaga honon mangarga honon gabi hataridan di pasu-pasum di tonga-tonga ni nabubaliakan marwam mamusun tuson ali Tuhan akka ruas ni huriam dohot akka bangsonasing pe laho manaksihon marnida hinauli ni huriam hakabibi marhiti museumon Jupang nami madisum musen aka sejarah nauli paingotok kami pabua dari tugu-tugu hono huriam hakabibi ulaisan paroniak kamisionaris laho pajongjok kon huriam hakabibi alil Tuhan debata jahuba amanami alani pasu-pasu manang parhutan seminarium si poholonon sude pangisina ala toropan di zona karuas ni huriam atong Roma ho Tuhan nang memasu-masu kaulaunya manami inanami na hotak kami tuingananon asadohot na sida manangiyakon makalasan pembangunan di museumon pos marohanami di huwal itu kan udutan nami do pihak kaulaun laho pauliulihon pembangunan di museumon ugak marohan yakana burju rohana mamelehon muse sianak kapasu-pasum nang pinasahat mutuna sida sagi hononna tusude pembangunan di museumon ale Tuhan utangnya kok kami sudah secara khusus akapanitian ng makalujahon ulaunon pasu-pasu mana sida pargugoy tabay gugo do takabisut do takalas ni roha tujulan nyarion ala huboto hami do Tuhan matsay maul don diulahon na sida alay boy tulus do denggan alani syarroha nami parbagasan marsobbat do pamuda badiyai urupamu mah sudah panitia pembangunan museum dohot arsip Profesor Dr. Lothar Schreiner asiroham kali Tuhan mengamat tangiak kami di zon patupahon pertanyaan makalason ulaun pembangunan alani udutan nami do pemuse nang tu peresmian di hari Sabtu naneng roh diuluhon ni opuye purus sakabibi asaho patuluson padao hamisa parmara padao nang sianak roha-roha natakam roha-roha na jahat alani sayhoma ali Tuhan nama sangap di ulon nami mamukas sadarion sahat rodi saliling nililingna pasu-pasu ma museum dohot arsip Profesor Dr. Lothar Schreineron mamukas sadarion sahat rodi saliling nililingna di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita sebut kredit merasa tolong buat ayat mati.
Alai Tuhan de bata para sirohana sumurung mauliate marohanami tuho alani kodang ni asido tholong ni roham di ubrupi hodo huriam Pauli Museum do Arsip HKBP Profesor Dr. Lothar Steiner sian na mamukka sahat tu sagarion taga mon gudang do halujau do holso lapa pungu sinamok na rikot tu pembangunan ni museum dan tung sohu masuk sa pikiran ni panitia dumubu miala ni sulit ni perekonomian sinungayong alay tung di pasiko podo na rikot tulawong gabi di pos jala sir sa lahut na songon na humeri kami nuan pasung de Tuhan jala hupuji hami magwarmu ala ni sa luhut na Ipantu oleh Tuhan, mohon puji-pujian kami adalah roh seliling. Dinaung hupatu pahami pertanyaan alanong sidung pembangunan Museum do Arsip HKBP Profesor Dr. Lothar Steiner sadariong pasat hai matuho saluhuk panitia rodi tukang nama madei museumon mian maho di ngaranon marhite-hite topim ramo di mana sida naung pasiduk konulanon di bagasan las niroha Tuhan, suma atau kau berbagai juga Tuhan, asa tarpat pahami lono kupar lono di roham, mari kita keluar Yesus Kristus Tuhan kami. Rahmahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na saya kata jiwa saya rumah tarajon saya roham Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani tot di parbadia ma nama dengan yamu saluhut na amen.